Azul, d ttṣawra-kini i d-twalam, nɛawed ad tent-id-nesɛeddi, d ttṣawar lferḥa, imyuraren n tmurt n Sudan, mbeɛd imi i ten-yessaweḍ usleɣmay aqdim n la JSK, Hubert Velud, ɣer la finale la CAN ara d-yilin di Lkamerun. D lferḥa tameqqrant, imi ten-yessaweḍ usleɣmay-akini, akked daɣenni Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, mmi-s n tmurt-nneɣ, mmi-s n tmurt n Lezzayer, mmi-s n tmurt n Leqbayel n At Wasif, ula d netta yeqdec bac ssawḍen tarbaɛt-akini n Sudan ad tessiweḍ alamma ad d-tekki di teqbuct Tefriqt, la CAN, di Lkamerun, mbeɛd imi azal 11 n snin, deg 2010, ur ssawḍen ara ɣer la finale akkagi, ɣer la CAN. Donc, tikkelt-akini, Velud, d ayen yessawḍen, ttɛellin-t deg igenwan, Velud, ferḥen yes. Ad nɛiwed ad d-nwalit ttṣawra-kini, d ttṣawra i d-iceyyeɛ umeddakel-iw Racid Ḥamutan, i s-id-iceyyeɛ Hubert Velud, dinna di Sudan, ceyyɛen-as, donc d lferḥ ara nebḍu yid-sen, ama d Velud, ama d Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, i ufin nettsellim fell-asen i sin yid-sen. Donc, ad nɛiwed ad d-nwali ttṣawra-kini i icebḥen s waṭas.